Ko'alia iha tempu atividade graduasaun, ha'u-nia hanoin, ha'u-nia komprensaun ne'e, la'ós fatin para atu ko'alia atividade setór. Tanba ne'e tempu graduasaun, señór reitór nia servisu ne'e mak ida atu haree maka dosente sira ne'ebé maka hanorin di'ak, ko'alia di'ak, atu prodús ninia estudante sira, graduadu sira, durante semestre 1 to'o 8. Ne'ebé mak prodús ninia matenek iha ne'ebá, para atu nune'e bele prepara an hodi serví ita-nia rai. La'ós ko'alia fali servisu SEATOU nian ne'ebé maka SEATOU halo iha terrenu. Pelo kontráriu, señór reitór hasai liafuan ida vandalizmu no lideransa Palerma. No uza forsa. Buat liafuan ida vandalizmu ne'e ha'u hanoin, señór reitór, kuandu ha'u tama, ha'u mós tama hotu iha UNPAZ, señór reitór hatete ha'u-nia siswa, ha'u iha UNPAZ ne'e semestre 1 ne'e ami simu ona matéria ida bolu naran étika morál ne'e iha tiha ona. Jadi ami mós estuda hela hotu. Ne'e dosente ida naran señór Romeu de Mané, kalau sala. Mak hanorin ami kona-ba étika morál atu hatene an ko'alia ba públiku no ko'alia ba ema seluk. Sin, hatete dehan, ha'u mós señór reitór nia siswa ida. Tanba señór reitór tempu ne'e S1 uluk tiha ona. Ne'ebé ami seidauk S1 ne'e tenke bá estuda para bele hetan mós S1. Mas la signifika katak ha'u-nia siswa, mas nia bele hatete ha'u vandalizmu no Palerma. Buat ida Palerma, liafuan ida Palerma ne'e só ita bele hatete ba ita-nia oan iha uma laran. Bele. Mas siswa, ema seluk, fora ne'e ita nunka atu ko'alia. Ita-nia étika ne'e mak la iha, ita ko'alia ba ema seluk. Nune'e mós agora la'ós tempu kampaña. Para señór reitór kampaña uluk iha leten hodi hatete ba estudante sira hodi labele vota ba partidu ida, mai bosok povu. Lideransa ida agora, nono governu lidera hela husi Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Nia kritika lideransa ida labele vota ne'e, porque agora lideransa ida Primeiru-Ministru mak lidera hela nono governu. Karik tempu kampaña ona maka señór reitór bele ko'alia karik, ita la kestiona. Mas agora tempu graduasaun, ko'alia mak matéria graduasaun ne'e ba graduadu sira bele hatene dehan katak sira-nia kualidade ne'e atu ba ida-ne'ebé. Prodús sira ne'e para atu bele lori ba iha, fila fali ba iha ida-idak nia munisípiu para atu bele hatudu matéria ne'ebé mak sira hetan iha banku universidade nian. Hanoin katak buat ida ko'alia ema seluk ne'e, pelumenus sukat, para labele kahur sasán. Se lae ita hanoin dehan katak buat ne'e demokrasia ita ko'alia hotu, mas depois ita ko'alia ema seluk konforme ita-nia hakarak. SEATOU halo servisu iha terrenu, uza dekretu-lei ne'e mak ita halo servisu. Señór reitór, nia servisu ne'e mak ida hanorin, nia UNPAZ. La'ós señór reitór sira mai tun mai iha espasu públiku. Buat hotu ne'ebé mak ko'alia sobre ba servisu ne'e munisípiu Dili ne'e, sin. Ita tenke hatene katak munisípiu Dili, vise-ministru, sekretáriu Estadu na'in-rua ne'e tutela iha Ministériu da Administrasaun Estatál nian mós. Tanba ne'e liña de koordenasaun ne'e mai iha ministru. Mak foin bele halo servisu. Ita hotu ko'alia munisípiu Dili mak halo, mas ita haree katak setór foin mak mosu iha nonu governu laran. Seidauk barak ita halo atu servisu, mas ita halo ho liña koordenasaun ho ministériu sira seluk, ohin loron ita bele hamoos netik ita-nia sidade. Ita haree ba kotuk. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.